#mabaphila abantu kwilizwe loMzantsi Afrika. Ubuhlele eGauteng, buhlele eKapa, buhlele eBhayi, buhlele eBloemfontein, buhlele yonke indawo. Ushiya ikokwenu unyaka wonke lilodwa. Ngoku uzawubuya ugoduke. Kokwenu uba uzawutawungena ubone iintambo zesigcawu ezisemva kwecango nezisezikoneni, yazi kakuhle mhlophe nabathakathi banazo iintambo zesigcawu abazifakileyo phaa kowenu. Shukuma ukhangela umntu obethelelayo okhusela umzi, azokwazi ukhusela umzi wakowenu, akhusela umzi wakho, iyadi, ijalidi, uzokwazi ufumana amathongo amyoli. Uzayinqabela into yogoduka ngoba kowenu ufike uphuphe kakubi, kanti uphupha izikhongo